Commission wishes that to benefit from an independent evaluation of all the factors which have a bearing on the possibility or otherwise of free and fair elections. Kunje Ikomishoni yonyulo ezimeleyo inike uxanduva ujaji Dikgang Moseneke ukuba enze uphando ukuba ingaba unyulo loomasipala lizakuba unyulo olukhululekileyo nolungenamkhethe kusinina ukuba luzakubanjwa ngo-Oktoba njengoko eli lindele umsinga wesithathu we-COVID-19. Ujaji Moseneke uzakufuna izimvo zabo ababandekanyekayo kule nkqubo. To this end, it is my intention by the 24th of May to establish an office to facilitate this process. This office will reach out to key stakeholders within the electoral sphere to urgently submit reports on their views regarding the various factors. And these include political parties, health authorities and experts, disaster management authorities, other electoral stakeholders. Umbuzo ngoku ukuba ingaba le komishoni yonyulo zakuthatha wapha amanyathelo ukuba iyanyanzelwa ukuba imise olunyulo lomasipala ngo-Oktoba ngenxa ye-COVID-19. In that circumstance, if people are dying, the rates of infections are high, and so on, obviously we can't create a situation where we perpetuate a health crisis. In those circumstances, we'll probably have to approach the Constitutional Court for a remedy that postpones the election for as short a period as is necessary to stave off the infection rate. Kusenjalo kunyulo lovalo zikhewu i-ANC iphumelele iwadi ezingama-27. Iqela le-DA belisiqatseka iwadi ezili-10 kodwa likwazile ukugcina ezintandathu zelalahlekelwa ngezine, ukanti i-Patriotic Alliance ifumene iwadi ezimbini ezintsha e-Eldorado Park.